Ibali likaMiss lingantoni? Lingenja. Ibali lingenja. Ithini kanene inja xa ikhala? Sonke ithini? Okay. Uphakamise isandla ungalichazi. Ungalichazi uphakamise isandla. Samkelo. Sonke? Ithambo. Kwakhona? Ithambo. Ithambo. uYolani nomhlobo wakhe uRebe bavela esikolweni bahamza ama-apile. Wathi qi inja kaMaxila yayiqeqetha ithambo yalilahla yabaleka yamguzula uRebe yamxhazulela nehempe yesikolo. Well done. Well done. Iqela likaNewo maliphakamise isandla. Iqela likaNewo. Nina nizawuzoba ezi zinto zilandelayo Newo. Nizawuzoba iapile. Nizobe ithambo. Nizobe inja. Siyavana? Yani endaweni yenu ubanike umsebenzi.